hansa suhu yusa si bar mare ya ba dembe kinere hansa faamu akino akiyatma non di fini na na fo umbara to Cameroun be na fa fe dinde nyamanera fo nga kata nga garli bebe fi ngono mai Cameroun de kianere fo nga waltu nga so mirina nyira mirina kan tingring mirina nga garli dori mirina ga yete kan kolon mirina ga mum risido ma ota misira la siri dulmati wora o mi kolomba na mbir matenge de ya hana yuge na mirina ga nyira iyo muna kolomane e non dinara Butifar famane kifai Butifar una Butifar ti de daga ki na famane Butifar be kifai Butifar ira unga kata unga ti so Butifar ira menge Butifar unga kata unga ti de tungo unga so Butifar ira atalam na magife ya kandude o iti de so Butifar ira menge Butifar muge ma irandi asembe ma ira sona ono wali molira badi wali qoro galo yi menge nege na anto hanno ma ife ya ba be wanga so am hapira ma ka finde ke sore birin ha ku ngira ji pale bangai kwimbe ina am fala na bara fanki fain hop mange fainara mi fainara no atanga wali finde na ganna wali finde sore makanta sinanna kono gaisa wala muno manarafu Yusuf ki tide da ki na kulung ani iboyema katay kati aftamfira barma illahu ta'ala na ke afuri kata mena mate gimisra nyamane birin kui nenge nfindi jire sa hunyira shirai misra yamane birin ga sa fi hunta hunna mogono mane hesa de o manna mala mo man fa yama man khaifa ala da kiyana re Ngai misra ya mana kiri mufama fala da tambatore don sefira na menja fi manno mana nara ya ribe iyo ga mi mun ngata no mana ba de nyamana ku ba fetanna to ma ko yibo mode itana yiwali moli tamma za gara ya titana yat no ma yiwali rabade to lo ga formera yi ga yi ma birim bare fini ma premier ministre ga nyamana misra ga febrin yaba mangara glen birim mamma be ya kosi Yusa Sif toga dangrandi a finni menen fe matira atarabi marati mabrikima kono nenge franye sai sa fini fe kolongira ko na Yusa Sif rabeka kanzi baka muki na kwi imula gara wali na kaso Yusa Sif ira amuno malabande nye amuno manye Alo agala sembebo wonta ma ala birna langi de ka ikundi matori ala mao jagiri ayara kanare amanfa ulifulabe alo mribambara sunu konya tife menga sai khawlira lamam falakna ki wonta ma yamana misra khafi kumarakana wota misra la siri wota misra fore pira kule lalante anam sabe alima be ala muno se sirabade wonta mamisra nyamane be o masabu fayin Yusa Sif ariena ba hato matangi mo to lesini o mamisra nyamane ma baranya ni genga gulum belebele ba Yusa Sif be o mamisra nyamane birin na kam falama e birin man fatu mo asabu fayin Yusa Sif awama fende mo goren femma a fefe ne inira Yusa Sif afalambe nabir na ba mane be barma mi dagari ta monefan menge ibar wo en fayin falameni nabar famma kono akoli mayna singe falambe ganana singe ranyo iwa gon fi falan nara ba mene da findi be sona yara sali muhammad sabu fan Yusa Sif no ami ma won fe fefir namma asindi ira ginira min gelu kine resa geli afriande nere birina zaura gelu ki akoli ma irane fambiri nabulo mbaratin ira fe gunyira barma ya ko sin la gara birin afi bar masara kono may gina birin sa geli tan afira kono habari kana mugira bolo monira bolo mene balya yo makui te mun dabar ne munera dulu ga yugena gere itan sa geli kui inyer ne araba na kui yo menge kono mbarwa ne mufenara yo mama ne mufena masana kwani isifie ita inge dini ya biri na bargeri ala ne yuru ga ige fogara
Jine dinara fisil waliya na ayuje ma mufa ko sari aga dogo nawa jine nara na mori fisil waliya alanne sari aga dogo ma kono ala tala ga fina mrina sondo memba nam fini ma ben san konan tira fefima on yo lu na mai fa mena gbe yo da nyaari nu fanna duli rama anu butti farma wa ne no rawle bangumma kono ma fala ire sa geli awali mane sono mrini re fan yamuna fe ki ganira bolo ito ma gwari tire kana geni manera bulu na kana zawari kui e fay muna kiseu amula fe seu almane mere kobina na nera mere nyaari nera ya kana rigo man kele ne te misra menge ga sare matandi tanno ne bar boara nya gali na reki la gara ne bar masara feu amulo sonale tanna manyango ya fera awaire mo warna dinya so yire wa mana ngo mana sibe ke di fariga gani ibela fo ri sa ke di brima wa mana mbir ngo me ga so wal ke ri ha e fira bebe e gula me al ko ga geni mani ra bolo en wale ki fa menge Wogeli mengera kulunya kozia. Kapiten taklet sunu santian libe. Itam vaire buri. Vaire honor ho garanti doma. Digera vaire ndema. Kapiten kilani nangbara. Amonga kantari na ufari. Ifanu alikifain. Wona lerabi. Okili ba wota, hotel mati kifain. Terabi umma misra menge hafe matima afa ntankida minjeli menge masoto nge gamba kulundi azawali jeli mane bar bindi mudu fanyira alo tuma mbara kolo a geli mane bigbe barsa geli e ya munafe ne rekui e mu fe na na ba e juge mu na na efe tongo fe sa geli Barati onga gaya tera lufi ema tolo ema nakui jikere para masi aizawali geri mane birumbara bulu keleri mengera simanana nahalari user sisma
nake mo no ma lo de giza wargeli ku asali giza sif mun setma ko be ko so woli ko baranu mbara fe bin na bana lo ko to ngalo min de geli ko ngabra giza sif foranu tan ngeli mala mo bi ngabra fokoro iyo ufanyati akol mana ngabra ye forun woto giza sif fokoro non dinara be wala mura bulu yo wo rebulo non dinara ala no giza sifu ma men do ko ngbe khata matna fla mo ko bulu ina ganan se ayuza sif barfindi menga te matira atalu la mengera sira ya kwanzi non di yotu naki kono be meri ayuza sif barfindi menga mara si mara wala ko tena gambala kanaki ayuza sif gamuno te murasi nanan balagana ki abala fa menge famma wayanga ma mirino malude user sif seti ma sala mara fa mune boyema afolene ki sinde logonde fama na lide afama ne rafande o fam birimma bar ma mirina rafanda ki nenneki ye ali mitiki yala inyongo makonyi ni tambebe so la kan fama yo do da kuma tira nyere ta ku yalo do re barnene luina ga golin folonye mota siga nangene ay salde mangi menge wala ya gita su foma agere ya gi ya wa dunia taji isa sifnere atanga rietan kilir ala nama ala kirimpe nagada asil no sai asil kolo lo la kawe ma ala be alurne ala wa ma falafi ala tanga ala sembebu amombenye temunde nondi nene kigo to akina ke yatima silde banque me yatima no ko hunna kilde aya khori atan sende bo umma alay birumbe pala oman nisra nyamane ba me tore nya solo fregui anu amamba nya solo fre to gari mankui lan ne wanga konto bili lonwe na fama fade senda bale rano no bi makamena no abara pala oman nisra nyamane ba me tore nya solo fregui anu amamba nya solo fre to gari mankui asaliza sif na yiri ya ba pula fikir na fi fama na ba ya lan ne wanga konto bili lonwe na fama fade senda bale rano no bi makamena no darma ibara fala ayuza si mutantamba pepe na ganya kuima ani kiyo bama o marla ne o ngai pe sugu mbela firina kino cha yatma yi sufina minde dirina itana ngafi fala tinya wana ki nan sema mnitusi nye nan sema mnitusi ina dinawa onda do sema lang kame o tika kame mo suguma
ala tali ka même so mu ko mo fi de bi a nyo ima na ku illa sif na bla wala mo na ngana waba iwa mapende na ngoma Kofi ha. Itado. Moi me la pepe yoma. Kono. Tena ndongiri. Yo. Amuno te ba pa ngoko. Ina. Nga fende felebe. Binya horia kosia. Homu na moре. Na badanga nya fura. Na yuza siftongo na sasa geli. Alko ngara yaji ngara nya humre mamma afeko bina tun na bari atoto ndizulira wa ronfera badi ama mutin tebes dinera fenya yora kono to obiri mbarato ntanu zulira mumbara yaji na kama soto ha exercice bar fatide gotesto munyora munna tide na kama mamma alo fa ya ta kulon chanare horo tena kan findi gundo ranta no zuli gata jibe duniya bir mbarge na kulunde to aga yuge nya khiyara ana fisir waliya amma birkira anu amanto exercice man to nya gari na kan findi renta ma birkima mfa to nya gari den de safi geli anu man fansa zuli ga ya fante yama gifela aga findo bir mbe tare hoira walu nganon di fala nakan no honga into no mekui na nyefu na reki zuli rabar keli a mori rayaji amman fa kabile bir na yaji amman fa mamma futi mamma no aga yuge nya ya fora dan kari nan fari bar man bar brazili ga fora ndi di tonyage am se serabari miriti ngi sabari alu exercice naso tonyage jeli kui bara jakulo ndim fe na kan na pa nu yule bi na kan na pa na kui tongu mana kan ma sen fe exercice ma birki ma yiki ima gali fa na kan man fala feki nana ma sen gele ke an fanto ata exercice kere man na fanga se se muna kisono ite ga gali mun ga wali ko bini ga sen ko biyama bar ma ya ma sen gene na ki ajine no ma ga me fisir waldi ga me gote ga fira na kan na fanga tamma e no ma duniya ma birin hunna kana di alku wa gon fi garaba dankari na gine fogara ne re yugelu halu zulira dankari na game fan fogara ne re yugelu ri alunta ne re muna me rasari da kamalide e ra gine ma birikima alunta moli dankari ne bin fogara Nimi sabu nam kramo ikole soto ga ma exercice bar min geli ku ka nuna na wakati bumma tuna min fe geli ku iyo nuna na ila gara bara fini gimi sira men ga gumbendera anu amole te bra mara si kuntigira afemati kramo ili marana ku bar ma men ga fala birina ya gori exercice to min geli ku afambara geli mane dongo birina min ikolon soto ga na maka imuna mo yo afi farfelita kuito ba fe yezu fafira muntan gile muntan ne re fe ko bi ba gara man bara biye muntan birima na kama soto ko khasa fini mi beta nananu amudi ma fe fa nyoy ma to ifam bara yetera lufi ifam moto Joseph na fela ribe era gore asma iyo bari ma ga mara fa impara nya ifam bara yetera lu soto to
ino mai wa gon fe biri na ba de sono to don ngam bi no masigade user si fi da lo ay kene kiana C'était lui ne be fasai. Zuli ramuno maluda lo izar se finye. Meri fanyi meri tingiri. Meri na kan fe kolo. Abo ya fanyi ya so wa te kanyira. Amon fa hora ya so konye yira. Mari nta mari walsa bulma mari walsa kifa ina fanna. Ino le kifa zilura ino le kifa zilura Mali wo ngote Mali go ibinya pe iba to don ka tafe yo mbro Asura fa ya ko la bra. Oui, comme miskine même pas vécu. asuru fa ya wo mo Mali Ah, unasi. Oui, ka amadula gina ka fa kama. yi kama di walma amun ga zalle bangine iyo amun ga meginde yatnara ina sese falambe ntani ferkita nana nabama ibrahima ino wal kifany gardien badia man na mende be sor manje manje badia mo o ga salle bangi mi kirim balfa o ba ga tede akons na ba gora afure sagana wotano yi ya so gasga ba o ramatu o ramana ngoma e bara be ri ba kirin furuto no yi gora asali o mari ba fure na ya tara fa fure rabe awaire karama waye ita nyanga madi ita mun waje yor borgo ga ba dala daga tanaka kono karamo mona wala den nare ah ya gbegbe na mendi ne sema afure to yo ma sono ne na isa fala amuta sal de ngere nanji ri ba faari muna fala manya tanara la na tanna ale to mimma khino wol nyaak model la basono muta nga khara ya kuy mi to nguma sono ram ga wol kerna xambe xama se wol kuy model man basono mi serfi ma sono keniye namma wala baaxna afan dinu fanna ko ngol di ma ko le fe na anda ngixi kilbe ma furi be no mi de huto itebe kilbe ma ko do rafu kataka kilbe nyam ma to fe fu kilbe dangi kilinya Nari ba me kin amiki. hey aha ita na kali benarus ita na yefima amroteb manye Ita na ni ferkita ka. Afala me bari tanara. bore yuza sif na sira ba fi na fala mbeba Iwa wana nsiro ma yuza sif be. Na fala mbeba. ntano yuza sif mola mo ka fe gwigir na ba akol manga to nyara Gina minde. Wato minde. Munato na ifa ripora. No mone ale ya fa anima. Irani kanta
afindi mega kungbe na naga findi mega era naga na isal bank kuibe ayata dan faari barma amuna ki arakande aboyama jiza sifka kiyeba yagi dunia naga mo soklo lokwe naka ka sa kan wala ke ginil yema ba yema olo ko yofoma fene ki naga findi fi gorogora alu jimi kungbe kiyeba moli galu amuna boye sugude jikiye gafema amuno ayata kan jire tangare jikiye gafema nana yagana ki jigamira ayata faari wa furetongo oga mayoto oga salagata lingira naga otankenaki kono gaburia naga fangi ila gare bara faga sike yunama o badia mon jigamari tungo na da wotoki to gi gesege atangala di furi ba to ba roa anda nga mina ni fer kita to ana furi ma to fan fa ile furi ma atanya at faga tiri bura to na ya ala ma to na na ba fa bombo difi ena ga me dira no hui minante ya ti mune bore bayama ibara ka fu ya to sana ala ma ro na salde banga miri sesi me maga ma dunya bende fu fari siria la gasa fari e mole galu mo fe fa botera bara ala ma o gasa ga na nyar ma salde banga banga birin kui salo mai menge sanyi agbe so masale banga mi rafi yama kam mari gisa sembe fimma fama na gira fi huna kanadi ha gulima iza su nga fikirin falwanya nga wi be tanu salde banga mi tagi kharel fenki fain khan salu ala ga menge ya gambra se sinya mu masotoma di dunia bende fu fari o kata mane o gai fa fe din tabiruna ala ko isalde bang mrena na ife na hunde plan ne o gani ni fer kita fa fi al ko bela ga sa barma me nyaari nara barma ka o na la etera man buli mane fe ko be ma menge ma ne mu fikirima amu bu na jiri dong ibuma na ka mo ndi to na miskine ga mane ani ma ron fa kon filir yat ama khalifa le benu ana ga le malik iyo amune mu do malik na iyo afala ne malik ibn nazar ana nyata ga le malik izara di iba ga tangel kulon sono ngena khalifa la tanara tanaya tara kono ka ana re asi tempo na ba dan nyemo ko enna iyo nyemo ko en anon dina ya tara afingire bi al ko ngana to de ibara me katabiru na ba ga fangire mbari ru me menge zar adi atananya tara malik ibn nazar itananya tara wala na wonga fe birna ba alko to ya sifra sembe so wala ka ma fe fa yugo ma wala fikirna xam ko sa to liza sif ka khilla tinde liza sif aga wali fa barka dama wala na wonga fe birna ba wonga liza sif ka ko musa fa ya ko si ya yo hadi bi bumma asembe ba mo do do untambe ko wamro matide akan ke so na ginara wala na wonga famdo ko to umbe kana sade fe kirin na korsiri alugun ba lugu na fe nan tui bo fe yiki una wo ga gele tongo wo ga sa user sifra ke ba kima wonta mulan feu wonga amasin a user sif nangi wontan nan mo ki bari fanyi meri ntulurato barma mege baso tege fe wo ma ala amo kafira na kuyu gawo fondo na o sa itala muno fefira mege bo famana tede wo ma eta won tergita kuyi kino e famone kudi bilbere ba de visa sifra fema ota o ga wolfin daga na o kata o ga sumu mege ya ma kelin na wo to mati visa sifra ana de wonde fe wo ba kreso na wa ma gori to ngoso na wolfa ama gori afan na kan fala ko be o kata o ga mata na ga wonye ma o kata o ga fe bin na balako to ga nya kunya mama menni na ma rapopis na ba na kan fala de akosi be fa wana me do na ba fe kunakana mbara nye galgaliti na buti farga mange bangi kui visa sif ko la fanyi nufanna adimel temui amunu aka ala khilma fe franya wonyima kono migene de birin wala mana mange bangi kui
eka alara fanne isufu gundi ya trafan ana niere naki mgbengbe na jita kuito itondir fade eka fa amonki ne bolo fon ko so yalla tina kuli ka fi mala ko to ngai di re yerbi akele gaburi ya ne naki akele amonitep truara gata de ne naki fo e khama mele ti sinde khito ngona na dangi e fa sigamelni warna me ntang amonitep senni andere famma barma me fa fe mura fatamma anun gire so fe fa mura fama fa arfan fa makifan barma amo nanya wama terfa asundo imanfa nagfainara Joseph Leki na mengera tima panyira ima to atrensi ka tena ki yo ina kan fula tena ki atanangi ka fure girga amon batule atanangi baki ade birimbe etidera atre dan feki Joseph ade jami di yata gitofa birinara asundo yifa aga febiri fa Yusuf idasro ita yang kamadi hayo ma amo tab sunya de wala me
nta amolo teb suliande yibi sira mange ngbe ma ngati de fimirima risa barri ina am fe kolon an ge ta graba kolon ala yusa sifma mara fin nim fe mati ngbera mara si belerama ni resa fe manya manekui tolo ga man foromera anti de man so ma irato yimi sira nyama nema amuna am manyogon wa mana fala se wobe kayama ti dem pamana nan fidama ministre mangera mangeti de na so fani ita misira men jehumbe mbare nu walisa ira walifanyira mambara in walisa ira khalifanyara men gerambi ti de humbe pidema abara natu fe for ndena maiki ntuna putifar men ge bangi kui kalima maba aga walikeba anu zule gayati wakati birenu wanna ya jife emanen ba etan khursi de madoni fabi amno teb gerambi fi dide ya premier ministre ngundi ya tibar sonyete ma khorim fe sema ala no mai ti de moli fi de ya de madoni ma naga ngoy sa fi ni dengere nyira daga humbera anoma misira yamane gafe ya badi Hansan sambera sa juja sisma sesema khemantamat walu ngawaliki anu ngamma feki ya kharaube ndar fin ganna ngati de na gan fi mamula khara khanna sotori yi misira yamana ku mamuda ngir mo yora yi misira yamane ma nana khairi wa kholi mawud am misira de wa mali ala ko to ti de na gan fi malako ngano naraba de wa barka formera ogundi bara kolon wota misra de aw ma misra fa mana nya solo fere kolo de gbengere kui katara bi kamera anu anya solo fere fa na dangi mana hari kui to ngala idi tongo be halo sa gemena sa ta mi gori fari fa bula na kui ono ma ta mi gori side ha wota gande ono ma side akina ke abrina khata ni re fa ma khata de menge sai be man fa ta mi gori gogbera menge ta be na bo finni me gena na hay fanga fe besi gundi ya ta kolon jimi sira bo ngena jara kono fama ne do ngana fe fala eno ma bo de mo tambe ari geta mo ko malande na kuyi mama tiba mrema asoro ko renya igamati ba kana mare gara gata ba kana mare gamala
nasa kilma mrina mautan fama mrina kan sugandile ya sanyi tanga walke fini mafema to finana utanan tami khori khasabi tunguma nakan fama fande ube kuno man nakan na walidi nakan wombiri muna fama na giala ko gamenge sanyi fande saira kasali manjani da nakan no manja kan di itangi ga seri goro goro nya tung takui muge muna sese babe ga seri e patifira kasali yama bar jamenge sanyi ga nyani gefe kolonde na belaga tunguma sana belaga sobore yira kono kasali musa menge sanyi wa gon fe kolon e muna ma menge sanyi wa gon fe rabadi fula mobe ka mota suru mo khawta mo ko tadi na sama mo khawtu ita ngira fula mobe ba buma sana on fama na on belaga sode on bore yira ko ngano mata mi gore ragata de iyo na wa ta mi gore ragata fi no mara gata de kanna kono khaga ta mi gore sakana ete kan gundi fogira atamu fama ta mi gore yeso to de mi sira menge sanira sono mo ta mi gore so ma mi na nyira na ga ta mi gore ragata menge sanyira ulara mo yo na ga ta mi gore ta menge sanyira menge sanyi fama na abari tongode asu na kanyira amma fama na ta ngari so to de ka bindiri sa so bere way nanna yuda sifkhayira ina mata mo gore balande mi so jamana birin ku ima fala birin man to fara tebe jamana mamma be na ga ma wongano tami khori ragata de fam bangu ngbe nanti de tami khori rafema yamana kirin kiro biri ku misra ku na tem yum fam toro de tami khori rawal fema mbe olo obari wo ku be ko wonga khali be na fema alo ko ngano idingere gerede na ku mo fama ne mrefu no bodi amira wal kima ana ragata kima Nansema wombiri musi ala ko kuwonta ngiza sibora tawe ngene monti manu ngomma kore ya sifrani afria nde mula ngara ya sibuwa mo frim ngati de kero ngawa tava ya tuma mo wentede barma bunda mo yo mana fala hanya ite mo yo takani barma fala mana on sifaya ita wala jeni kana nya gbegbe ba men leadership mu fekere nan kolongwe barma yinya ma fama bori na walde naki abiring amoni tev nan bara leadership dime dinara mu sese ko la wal fekui aga fe kolon tariyama banan de ba imisira manja isanya gafira atona manja sanya bori sofe miskine yira ambu masonon wo manja sanya gafe fama na gunna kana barma amu fama madina soto bori na kan tiri findi amon bira keren bragam den gara khasali awoma ala amon golire won ya hefto onaluna ongalu aga gasa lagatin fu aga menge san ga feto ngabal gafrinna yimi sira jamana kubi amula ma be khabira nya fu wo so wo ga khulisa wo na ga ma yokina ke yatma wo no ma jiza sifra yabidi alo wa ma ko ma kana ke
wolonne wongola mrefrina pale ku yana ke ma no ma Kena madidi na mrefrinyera karamago. asinge fri omo pulana na kafindiri santigi mengera pale ku afuyande madame tihi amrete bunga ifamine tindi fera foto ma wongol kina na kasali madame tihi anuna sol menge omo pulana kati o ma fera ina sifu khaso kuna kana fe na famre bode o ba findiri fanna Benarus e wota no nan se ba fi bi e ba mura ko mo na kulu ma kulu ba wa bulu kan so fa mo bin fa ju su nan to dinya atanga mo naji iyo mo ma ta to fe awa ma wo wume ti bi nga fa la be mfa ma yakos mbaro yo awa ye ini sana minde menga ju su ba fi yiri abaka ya ji yiri al ko no to di yo afanna fenfenye itanga mo ngul malik iyo ngille malik zar khadi awa me be ni tan ngi bo mfa ma yakos mu bu ma ya o me be mfa ma yakos mengena maluli nga webe Benarus ntuli matirera hoyeng jini mani na kina zawa ko wa me to fe mengena matindira su ha ebarfa ibirin naso ina kirin lutande ibirin naso na safi na famfaki mag malik to zagadi afanti mana neme mefi anaminde atir tande me atanun gil mani neme mefi akola na kiana ngundi yate hasika ngasa gira lang Utan wona sira ba fi benye. Inu santana iza mama ewalinu baranso ko da biyon da ala ka khara yole Malik. Ina sira ba fi bi. Nasima maghrib ji maliga iyo ndana ya tara ala ghaira ndana malik wala ni misa ndana woli koni nyakui mo beje mo vi woli jeli mankui fefe mo sto na kala nunta bana moli falafi itento ntan ngeni mali manie adi o ngala nu woli sa ilu walo bayra fulu ndana findi jeli manira sigare yo munambe sono ko finsi mati na nyemo wayna raki hanyanta mu kirgite bes nyamane ku wati don bine dan yibe munawi walo kere nasema ina mwali rabawi ntambe kila na afa ji misre amane bayra na khasari matide ala gadi maganta na mafia gari kifaluki kon hanya ni misakiri na mboyema ntamfana myombe matife ala ghaira na fenni misari ina ganna baga monyawo ne ke alu ya manyawo ke anare ige gambe Yusuf matidi nana nya rifa Yusuf amara fa masoto lai kunyara giro na mala kongana etide soto
Jinya dunya birna bagane bi alkum fina an kanari ngano na yalandi ya ko simira bulu ma fefira nyoguma sese muna wontan tagi la fekrena onena mana mali de walira ala walina wonta honna akui ngai brago birina ngamali fema yandi ngarli tora mo fakne mo ko palu isago user safe menge user safe isa timma mo be mo ka lui setma alo ko na fama alama mo no ko mo mu no ma fe ngbe ni ba de tambe tono mo no mo fe fera mo pa na wa ba pambe user safe ina se te problème mo na bama afro mo te mo la mo ko na ba mo la ba ma nya isago ala ga menge a formera ntangai brago mato dangi fese birina la gara wonya galgal na birina ba gel ku la gara wonno mo bela so de ombore ira alo to lo ga molinde o birin lamana o gamali alo ko ngano misra ya mane gafira walidi ubran fora mo ga bre fore ki mo no ga daga kinye ntanna to mbarge la dara o sondo men fu revene ra foin ni fe o dugina ya tira goro homa o fa o bran fora o ngai Isa se fura. Nous te dit ma fort qui. Sino ko ko ni do lo apoki na sire bawe o maka mo ala ko mawo para fala ay na siga to de ha isa mo so yi wakati di ko Ongulu be na se fema. ngundi la tma ko lo ga na awa mi to fe ira so ho ko to